Veerandfinaali teine kohtumine Pärnu spordihallis lõppes Pärnu 13-punktilise võiduga Rakvere üle. Saite täna paremini oma nii-öelda viskekahuri tööle kui Rakvere, millest selline enesekindlus ja kuidas võit tuli? Aga ausel, tahtsalt ka öelda, kus see enesekindlus tuli, aga üksi kolmanda veerandajal oli valiga murdepunkti, et näeme seal 16 punkti kätte ja siis ütleme austaja, et hakkas mullu panema. Panin sellist mängu nagu taras paned tavaliselt, et kõik, mis teile läksid, kõik panin ära ka 5-3, siis panin kolmanda veerandajal. Ja kõik tulid täna ma märjas ka ja saime edu sisse ja õnneks ei tuutnud see, kui maha mängida. Esimene poolek tundus, et Tarvas hakkab uuesti kaugviskeid sisse viskama. Teisel poolel saite nad kuidagi kinni või lihtsalt õnni jätis neid maha? Eks ega me ei hakkinud nii juhul kaitses, aga eks nad paid ise ka nagu tundud. Vabad viskad mööda ja no, teada on, et kui neil viskad ei lähe, siis annab nendega mängida küll ja veel. Vaadates statistikat, siis kõikidel põhimeestel on kahekordne arv punktisummad. Kas sa jagad mu arvamust, et Kristjan Kitsing on uue viimased mängud kõvasti arenenud ja head mängud teinud? Ma arvan, et on liiga vana, et ta siin areneks, aga eks ta näe. Toma viskiga üles teinud ja täna on iga 5-4, et sellist meest on meil väga vaja, just seal tagant on ohtlik. Meeskondlik mäng oli näha, aga keda veel kiidad? Peale ise enda muidugi endal ka ilusad 13 punkti ja 7 lauapalli. Ma arvan, siin eraldi meest välja tuua on raske. Nagu ma vaatasin statistikat, siis vaatasin, et augustas pani täitsa vägeva mänguna. Üks sõõt oli ikka tabelis puudu ja mäng jooksis. Sõõt käis ja nii on lust mängi. Kolmas veerandfinaal kohtumine on Pärnus. Kas lubate sama jõudsat mängu ja lähete sama emotsiooniga peale? Ei, muidugi, aga emotsioonil ongi sellest mängust. Aitäh sulle, palju õnne, kapten Rain Raadik. Aitäh.